Na noda vakila na loloma ni Kalou vei keda ena mataka nikua. Au vakabauta ni levu vei keda era rairai sema tiko beka mai ena veitolo ni gaunisala eso ena kena sa dola na veilakoyaki ena mataka nikua. Da vakavinavinakataka na Kalou ni yaco na nona lewa, nona veivakarautaki me rawa vei keda ni sa tekivu tadola vakamalua mai na veiqaravi ena noda vanua. E sau tiko yani na noda masu, se vakacava? Eda masu ena vanua sa oti, vakatamata yadua, vakavuvale, vaka tale ga kina na vatavata ni veiqaravi oqo. O sa rui vinaka na Turaga. Sa edaidai au kidavaki kemuni ena loloma ni Kalou. Loloma i Jisu Karisito ko e tiko vata kei keda ena mataka nikua. Ka da kidavaka vaka kina na itaukei ni lotu, Jiova na lewe vuqa, kei ira na lewe i lomalagi era sema tiko mai, ka ra wanonova tale tiko ga mai na vatavata ni veiqaravi oqo ena mataka nidai. Ena mataka nikua ni veira e vakararamataka kina na Kalou, ka da vulica na macawa oqo ena noda lesoni vakarautaki ena vukei keda ena noda ilakolako vata kei Jisu. Ni tiko kina na Luve ni Kalou ena mataka nikua, me dau ni veikidavaki tiko vei keda, sa vakasaka tiko ena kena. Au na sureti keda veivanua eso eda sema tiko mai kina, ka uasivi meda qarava na Kalou ena masu ni bera ni da tekivu. Meda masu saka mada. Keimami laveta na vakavinavinaka vei kemuni Turaga ena mataka nikua, ni sa taumada na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na levu keimami taukena ena mataka nikua, kei na isulu ni bula vinaka rawa vei keimami ni keimami mai sota ena vatavata ni me keimami rai lesu ka vakavinavinaka vei Jisu, baleta ni keimami raica na ligamuni dauloloma ni karona voli tiko mai na bula oqo me yacova na mataka. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni sa dolava vakamalua na Kalou na veiqaravi ena neimami vanua lomani o Viti, ka vakavinavinakataki saka tiko vei kemuni na nomuni Kalou dau rogo masu. Kalou e loloma, vakavinavinakataka na kena sa lutu vakamalua tiko mai na iwiliwili ni tauvimate ena neimami vanua lomani. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veivakabulai. Vinaka vakalevu na nodra bula na dauniveiqaravi. Vinaka vakalevu tale ga na nomuni veiliutaki tiko, nomuni veitokoni, na nomuni veivakarautaki ena veigauna kece ga na neimami Kalou. Mataka saka edaidai sa mai vakavinavinakataki vei kemuni ena vatavata ni veiqaravi oqo, na galala sa tekivu me tadola vakamalua vei keimami, ka tiko na irogorogo na vula mai qo me keimami sa na tekivu lai lotu tale kina ka tiko vakasoqoni vata. Jisu, vinaka vakalevu na nomuni loloma. Sa tataunaki vei kemuni na vatavata ni veiqaravi oqo ena mataka nikua. Dua beka e sema tiko mai na mataka nikua, o ni kila na lomana, kauta tiko mai na nona icolacola vei kemuni. Sureti kemuni saka na vuniwai levu, na Kalou qaqa, na dauloloma, ni na sotava na kua ka vakasuka vei koya na vakacegu, me vaka ni sa mai sotavi koya na vakacegu dina o Jisu Karisito. Mataka nikua na Kalou, taunaka tale vei kemuni na nomuni vosa keimami na veiwasei kina na mataka nikua, Turaga Jisu, ena ka wale na veiwasei oqo kei na kina na Kalou, nomuni vosa, na vosa tabu. A vakaibalebale ga vei keimami kevaka o ni veiliutaki kina, ni veituberi kina neimami Kalou. Sureti kemuni vakadua tale na Kalou, ni kakua ni biuta na veiyalo vakayadua, kakua ni biuta Turaga na vatavata ni veiqaravi oqo, ka me keimami rogo kemuni ka vakararamataka na lomai keimami. Bula ni veiwekani vata kei kemuni kei na tagini ni ka vaka na lomamuni. Vinaka vakalevu nomuni sa rogoca neimami masu. Keimami cuva masu kina na mataka oqo Turaga, sega ni vu dua tale na yaca, ena vuku i Jisu duadua ga. Vinaka vakalevu. Au vakabauta ni da marautaka tiko na noda vulica tiko na noda lesoni vakarautaki ena macawa oqo. Ka da sa tekivu oti mai na siga Tusiti, da na tomana tale nikua. mai ologi kece vakadua na veivakanananu oqori, ka me vakarautaki keda ki na noda veiwasei tale ga ena Siga Tabu, ka vakauasivi na nona vakarautaki keda na rarama oqo ki na dua tale na ilakolako vou vata kei koya na noda Turaga. Noda lesoni na macawa oqo. Kaya tale mada na duru lotu mai Road, a cava tale beka na nodatou ulutaga ena mataka nikua? Na parofita ka sega ni vakacegu rawa. Na parofita ka sega ni vakacegu rawa. Parofita sega ni vakacegu. Mai na siga Tusiti da sa raica rawa kina na veiyaloyalo lelevu eso, veirarama lelevu eso ka coka tiko na noda ulutaga vakarautaki. Tiko ya ena noda wiligusu eda sa vulica tiko ena Jona na wase 4 ena tikina e 11. Ka dou mai, keirau ni da vakarogotaka tale mada ni bera ni da raica na veirarama tale eso da na wasea vata ena mataka nikua. Tikina e 6. Au na wilika vei keda. A sa vakarautaka. Jona na wase 4 tikina e 11, ni vosoti au. Ka vaka kina rogo, ia me kakua li ni sa tiko kina e le 120,000 na tamata era sega ni kila mawi, ka sa levu tale ga kina na manumanu. Na da raica veirarama levu tiko vua na itukutuku oqo. Lesu tale tiko ena vakanananu levu ena iVakatekivu na wase 1, nona tauyavutaka na Kalou na vu. Kauwai tiko o koya ena vuku ni veika bula, kauwai tale ga o koya ena tamata. Ka da vakavinavinaka vakalailai vei keda o ira na agilosi, ka da vakavinavinakataka na ituvatuva ni nona veibuli na Kalou vei keda. E itukutuku oqo, da sa raica tale tiko ga mai na veisemati ni vakanananu oqo ena iVakatekivu, na vakanananu levu, se na rua na wasewase ni vakanananu levu ena veikacivi e vakayacori oqo vei Jona. Da sa raica rawa na vanua e vakanamata kina noda vuli na macawa oqo, ni gauna eda ciqoma kina na veikacivi oya ena yalomalumalumu kei na rerevaka na Kalou, na ka ena basika dina vei keda na vakacegu, se vakacava? Eda sa raica tale ga ena macawa oqo na revurevu ni noda sega ni ciqoma se talairawarawa ena nona veikacivi na Kalou ki na noda bula. Dua e gadreva me wasea e dua na vakanananu ni bera ni da na tosoya tale tiko na nodatou vuli ena mataka nikua. Vinaka, au na kauti keda wale ga ena yavu ni veikacivi ka tiko ena Jeremaia na wase 1 ena tikina e 4. Jeremaia na wase 1 ena tikina e 4. Okay? Ka vaqo na itukutuku oqo. Sa qai yaco vei au na vosa i Jiova, ka vaka, niu a bera ni buli iko ena kete, kau sa kilai iko. Ia, ni ko sa bera ni sucu mai, kau sa vakatabui iko, ka lesi iko mo nodra parofita na veimatanitu. Da raica na veidigitaki ni Kalou ena noda bula. Da vakataroga tiko ni sa talaidredre vaqo o Jona me sa biuti koya na Kalou. Me sega ni qai kauwai tale na Kalou ena vukuna, baleta ni sa digitaka o koya na gaunisala me muria ga vakataki koya. Ia, na qai raica na rarama ni tikina oqo. E bera mada ga da sucu, bera na kunekune. E? E? Sa kila oti tu. E? Niu a bera mada ga ni buli iko ena kete, kau sa kilai iko. E? Ka sa davo tu na nona veilesi na Kalou, nona veidregati na Kalou vei ira. E? Ka da kauta mai vakavolivolita vei keda na vakanananu ya ena mataka nikua. Na veiyalo vakayadua tou mai sota na vatavata ni veiqaravi oqo, da rai lesu. E? Gauna eda mai sotavi Jisu kina, duidui na gauna e sotavi keda kina na Turaga. E cava na kena ibalebale? Ni se qai mai sotavi keda tu ga i kea na Kalou ena vica ga na yabaki sa oti, se 20 na yabaki sa oti, se 30 na yabaki sa oti. Ka ni tukutuku qo, bera mada ga ni da sucu, sa davo tu nona ituvatuva na Kalou kei na nona veidigitaki ena noda bula. Da rai tale ga na Jeremaia qo, e sega ni ka vou na vakaulubale, sega ni ka vou na tu vakasuka ni dau yaco e dua na veikacivi. Jeremaia na tikina e 6. Au a qai kaya, isa noqu Turaga Jiova, raica, kau sa sega ni kila vosa. Au a gone ga ko i au. Ia sa kaya vei au ko Jiova, mo kakua ni kaya, au sa gone ga ko i au. Ni ko na lako vei ira kece ga kau sa talai iko kina. Ia na ka kece ga kau sa vakarota vei iko, ko na tukuna. Mo kakua ni rerevaka na matadra, niu sa tiko vata kei iko ko i au, meu vakabulai iko, sa kaya ko Jiova. Totoka na vakanananu ya, se vakacava? Qai tomana sobu tikina e 9. A sa dodoka mai na ligana ko Jiova, ka tara na gusuqu, ka sa kaya vei au ko Jiova, raica, kau sa tauca na noqu vosa ki na gusumu. Raica, kau na lesi iko ena siga oqo ki na veivanua kei na veimatanitu, mo cavuta laivi, ka basuka, ka vakarusa, ka talaraka, ka tara cake, e? Tara tale, ka tea. Totoka na vakanananu ya, se vakacava? E? O Mosese, na gauna tale ga a kacivi kina, a vakaulubale o koya. E? Raica o koya, Turaga, o kacivi Eroni, o koya e qase. Rawa tale ni kaya o Mosese, o na daulaba. O yau qo a susu mai ira na iceni. Au sega ni yacova na ka o ni vakarokorokotaki kina na Kalou. Eda raica na vakanananu qo ena mataka nikua. Aisea, na wase 6, e? Tiko tale ga kina veikacivi oya. Da raica na veikacivi oqo, kemuni na turaga kei na marama, kei na veiwekani ena mataka nikua. Ni gauna e kacivi keda kina na Kalou, na Kalou ena vakarautaka. E? O Jiova Jere e tiko vata kei keda, na Imanueli. E? O koya na cokonaka na noda bula. Na gadreva wale ga ko mo vakaio. Na veika kece qai tarava mai oya. O na leqa na Kalou. Se vakacava? Naka. Sa na toso ena noda vuli ena mataka nikua. Noqu biuta vaka oqo ni noda veitalanoa tu a cakava tiko mai na siga Tusiti, tu sa raica rawa kina na levu ni leqa e basika ni gauna eda digitaka kina meda talaidredre vua na Kalou. Ia, sa tou raica tale ga vakacaca eso na vakanananu levu, e levu na veika totoka e basika ena gauna ni noda vakaio tale ga vua na Kalou. Kena ikatolu, da raica tale tiko ga kina, sega ni rawa ni tukutuku qo, da sega ni rawa ni beataki Jona. Na dua tale na yasana, eda raica tu ga na iyaloyalo levu ni nona veivakabulai na Kalou ena kawatamata, se vakacava? Da vakadinadinataka oya ena wase 1. Ni gauna era sa talaca ki na nodra iyaya o ira na tamata qo i wai. E? Yaco na gauna sa vakadinadinataki kina o Jona, dua na veivakalotutaki lailai basika e loma ni waqa. Ia, vakacabo isoro mai tikina na wase 1 ni Jona. Era a yaco vakacabo isoro o ira na kawatamata iceni oqo. Ra sa vakadinadinataka kina o ira na Kalou dauveibuli, koya lewa na veika kece ga, a veivanua kei ira sa tiko kina. Me vaka e kaya vei keda Same 24. Na tou tomana tiko na wase 2, e? Na masu ni veivutuni. Masu ni veivutuni dina. E yavutaki na vakatulewa se na digidigi a digidigi kina me talaidredre vua na Kalou. Nona masu o koya, sega tale ni masu wale ga me dua tu ga na masu. Dua tu ga na ka, na veitukutuku e cavuti, e cauraki tiko. Sega. E nona masu mo koya na vanua, ka tiko na vakadewa ni tukutuku. Mai na lolovira ni bula oya, mai na ibulubulu, mai na vanua vakasila. Dua na vanua vakaloloma tu kina qo o Jona. Vanua boi ca. Na boi ca ni boi ca. Vaka eda raica tale tiko ga. Vei da raica vata na rarama ni tukutuku vata kei na Luke na wase 15. Nona digidigi tale ga na cauravou oya mai vale. Ia ni talanoa oqo eda raica kina, koya e masu mai, a vakadua, vinakata sara koya me cici vakadua na masu ya, me lai rogoci sara ga mai ena icabocabo ni bulubulu na vanua rau dabe toka kina. E? Na keda, na masu ya, vinakata koya me lai yacova sara na Mercy Seat, na icabocabo ni bulubulu, ena kedrau tadrua na jerupi. E? Ena vanua, na gagadre ni vanua e vinakata o Jona me yaco kina na nona masu. Dua e gadreva me wasea na nona vakanananu ni bera ni tou raica na veika vinaka e basika ka veisemati kina na nodatou lesoni ena mataka nikua. Ka me tou veigaluvi tiko ga na mataka qo. Ni yadra vinaka, yadra vinaka, qasenivuli. Ni yadra vinaka, yadra vinaka mo. Ia, dua ga na vakasama au raica rawa ena mataka vinaka nikua. Ni kauti kedatou lesu ga ena yavu ni nomuni dolava tiko na nodatou veiwasei ena mataka vinaka nikua. Sa i koya na nona veikacivi na Kalou, e? Matata na italanoa kei na veitikina eso ni sa kauta tiko mai na mataka nikua. Ni tou qai raica, e rui talei ni lasika cake na lesoni me baleti Jona ena ivakataotioti ni gauna oqo. Ka sa gadreva na Kalou me na laurai eso na Jona. Sega ni Jona ni wase e 1 ko ni dau levu na veitalanoa da vakayacora. O, qori sara ga na Jona qo. E gadrevi ena ivakataotioti ni gauna oqo me na laurai na Jona ko ni sa tekivu dolava vakamalua, qasenivuli, na kena italanoa ena mataka nikua. Na Jona ni wase e 2 kei na Jona ni wase e 3 ko eda na qai veituvasei kina ena noda lesoni ni tomani tiko na noda veiwasei ena mataka vinaka nikua. Sa gadrevi na Jona ko e sa vakila na bula druka, boi ca, me vaka ni sa wasea tiko, qasenivuli, ena mataka nikua. Kei na nona sa rawa ni vakila ni sa driniti koya na nona iVakabula, me rawa ni sa o koya na gagadre sa yacovi koya. Na vanua e sa gadreva me sa yacova sara ga na nona qaqa ni masu, me vaka ni sa vosa tiko na qasenivuli ena mataka nikua. Ka eda qai vakavinavinaka ni sa yaco na veisau oya kei na nona bula, kei na nona sa liaci koya e dua na tamata ivalavala ca me vakataki Jona. Ena gauna e tucake kina me vunautaka e dua na itukutuku me baleti Jisu kei na nona sa vakarau vakayacora se me vakatauca na nona lewa. Eda qai vakadinadinataka na dina ni talanoa ya, na veika e a yaco ena wase e 3. Na iyaloyalo vata oya sa gadrevi me laurai vei keda na Jona ni wase e 2 kei na wase e 3 ena ivakataotioti ni gauna oqo. Meda sa vakila na noda bula druka, boi ca ni vanua eda tu kina, me sa rawa ni yaco vei keda e dua na bula ni veisau kei na veivutuni ko eda vulica tiko ena loma ni, ena noda lesoni ena macawa oqo, me dua na veivutuni me taucoko ena noda sa biuta tani na bula makawa kei na bula boi ca, druka, akusurasura eda tu kina, meda sa mai bula ena bula e vinakata na Kalou meda bula kina. Ni bera ni da na qai tu cake ena vuku ni veikacivi e kacivi keda kina na Kalou ena ivakataotioti ni gauna oqo, meda kauta yani na kena itukutuku vuravura taucoko. Ka mada kea, qasenivuli, ena mataka nikua. Na valevu, na valevu, na valevu, taciqu, na valevu na totoka ya ena mataka edaidai. Noda utonivuli ena macawa oqo e tiko oqori ena Jona na wase e 2, e tikina e 9. Okay? Kau na ia na madrali vei kemuni ena domo ni vakavinavinaka. Tekivu vakatutusa na tamata ni Kalou. Sa cabora o koya na nona isoro. Na isoro cava? Na isoro ni valavala ca na kiti. Ei? Vei kemuni ena domo ni vakavinavinaka, au na cakava na ka kau a bubului kina. Bui na cakacaka qo. Cakacaka na nona veidigitaki na Kalou. Cakacaka vakatabui. Qori kina na kena bubului. Da rai lesu na tiki ni siga. Kaya kina vaqo vua na Kalou: Turaga, io, au sa solia na noqu bula vei kemuni. Au sa digidigi meu na muri kemuni tale ga ena ivakatakarakara ni sakaramede tabu ni veipapitaisotaki ena ibulubuluwai oya. Ni Vola Tabu, noda bula ni masu, tu sara tu ga e dua na ivakatagedegede cecere. Eda lesu na loloma taumada oya kei na vanua eda sa tiko kina ena gauna oqo. Sega li ni dua na gauna oqo na liga, gauna ni noda lialiaci, noda veivuke na noda bula. Turaga, au gadreva meu vakavouya tale na noqu veiyalayalati. Au na cakava na ka kau sa bubului kina. Vakacava na ka au bubului kina? Ei? 13 na bubului eda vakayacora. Da yalodina tiko kina. Eso ena luluqa tiko na gauna oqo. Tikina e 10. Kaya tiko vaqo na tikina e 9: Sa mai vei Jiova na veivakabulai. Ena utu ni tukutuku tiko oqo ena ivola i Jona. Na veivakabulai. Qori na nona cakacaka na Kalou. Qori na nona gagadre na Kalou. Da raica na mataka nikua. Sa qai yaco me vosa ki na ika ko Jiova, ka sa luaraki Jona ki na vanua mamaca. Luaraki. Bati ni vidogo. Vanua mamaca. Sega tale ni biuta na ika qo o Jona me luaraki koya tu ga i wai, oti a qai cava? Qai sagai koya tale i vanua, se vakacava? E? Vanua dodonu sara ga. E? Vanua mamaca. O Jona me cakacaka tiko vei na vanua. Lai kaciva kina o koya na itukutuku. E? Na da raica tiko na tolu na siga, e? A sa lewa ko Jiova me mai tilomi Jona e dua na ika, e? Na Kalou e veivakarautaki, o kaya tiko na kena vakaperitania. The Lord provided, e? Na Kalou e vakarautaka, na Kalou e tala, na Kalou e lewa. Da raica na tikina, yaco tiko ga na lewa ni Kalou ena nona ilakolako na parofita qo, se vakacava? E? Loloma levu ni Kalou qo. Dina ga ni da digitaka me da talaidredre vua. Ia, o koya e vakamuri keda tiko vakamalua. Baleta na nona gadreva o koya, o koya me vakabulai keda. Tolu na siga, tolu na bogi ena loma ni kete ni ika. Siga tolu, bogi tolu. Ei? Da raica mada eso na vakanananu e tiko yani. Semata na vakanananu oqo na ivola ni Luke ena wase 11. Soni, kerekere, wilika mada vei keda na tikina oqo. Luke na wase 11, tikina e 29. Luke na wase 11, na tikina e 29. Luke 11:29 kei na 32. Ka ni sa soqoni vata na tamata ka veidrigidrigi, sa vakatekivu ko koya me kaya, E tamata ca oqo era sa dau taroga na ivakatakilakila. Ia ena sega na ivakatakilakila me soli kina na ivakatakilakila ga i Jona na parofita. Me vaka sa ivakatakilakila ko Jona vei ira na kai Ninive, ena vaka tale ga kina na Luve ni tamata vei ira na itabatamata oqo. Ena tu cake na radi ni ceva, ka vakadinadinataka na ka cala na itabatamata oqo. Ena veilewai ni sa lako mai ko koya mai na yasana vakayawa sara ena vuravura me rogoca na vuku i Solomone, ka raica e dua e ke sa uasivi cake vei Solomone. Tikina e 32. Era sa tu cake na kai Ninive ka vakadinadinataka na nodra cala na itabatamata oqo ena veilewai, ni ra sa veivutuni ena ivunau i Jona, ka raica e dua e ke uasivi cake vei Jona. Ei. Mataqali Meli, kerekere. Ni wilika mada na Maciu na wase 12, ena tikina e 38. ki na 41. Maciu wase 12, 38 ki na 41. Sa raica rawa? Maciu wase 12. Okay, sa na wilika yani vei keda. 38, e? Sa qai vosa eso na vunivola kei na Farisi ka kaya, Vavuli, keitou sa via raica e dua na ivakatakilakila mai vei iko. A sa vosa ko koya ka kaya vei ira, sa dau vakasaqara na ivakatakilakila na itabatamata ca ka ivalavala vakatani. Ia ena sega ni vakatakilakila me soli. Na parofita. Ia, me vaka na siga tolu ka bogi tolu ko Jona ena kete ni ika levu, ena siga tolu ka bogi tolu, vaka tale ga kina na Luve ni tamata ena loma ni cava? Ena loma ni qele. Era sa tu cake ena veilewai na kai Ninive ka vakadinadinataka na nodra cala na itabatamata. Na itabatamata oqo ni ra veivutuni ena vunau i Jona. Ka raica, sa dua eke sa uasivi cake, sa uasivi vei Jona. E? Cava tukuna na itukutuku oqo? O Jisu mada ga, o koya mai laveta cake tale o koya na rarama oqo ena nona mai bula vakatamata. Se vakacava? E? Rua na ka e basika eke. Ra vakataroga tiko ira na ivakatakilakila. Ra vakataroga ira na ka veivakurabuitaki me yaco. Ka e dua na ika talai me mai tomika na tamata ni Kalou. Qo sa mai vakaraitaka o Jisu. Tautauvata sara na ka a yaco vei Jona, e? Ena nona siga tolu, bogi tolu ena loma ni ika. Vaka tale ga kina na Luve ni tamata. Na siga tolu, bogi tolu tu o koya ena nona cava? Nona maroroi tu ena loma ni bulubulu oya, ni bera ni na tu cake tale. Tu cake me cava? Na tomana na tikina oqo. Tiko qori na Luke na wase 24, tikina e 45 ki na 47. So ni kerekere, wilika tale mada tikina. Luke 24, 45 ki na 47. Da raica kina na iyaloyalo levu e tiko oqo ena vakanananu ka vosa tiko kina o Jisu. Sa qai vakararamataka na lomadra ko koya. 24, 45. Sa qai vakararamataka na lomadra ko koya me ra kila rawa na iVola Tabu. Vei ira, sa volai vaka oqo, ni sa kili kei koya na Karisito me vosota vaka kina, tu cake tale ga mai na mate ena ikatolu ni siga. 46 ki na 47. 46. A sa kaya vei ira, sa volai vaka oqo, ni sa kilikili na Karisito, 47, me vunautaki tale ga na veivutuni kei na vakabokoci ni valavala ca ena vuku ni yacana vei ira na lewe ni veivanua kece ga, me vakatekivu e Jerusalemi. Ei. Totoka na vakanananu ya, na vanua me semataki cake kina o Jisu na ilakolako ni veitalai vakayacori qo vei Jona me yaco mai qo vei keda, e? Okay. Au vakaraitaka mada e dua na vakanananu tiko eke. Rau kaya tiko o Maciu vata kei Luke ni dua e uasivi cake mai vei Jona e tiko oqo, e? O cei e vosa tiko kina oqo? O Jisu. Da raica na Joni na wase 1. Joni na wase 1 tikina e 30. E? Soti au na wili vola vakalailai ena mataka nikua. Joni na wase 1 tikina e 29 kei na 30. 29. Ena mataka sa raici Jisu. Io, mai. Sa raici Jisu ko Joni, a sa lako tiko mai vua, sa kaya, Raica na Lami ni Kalou, ko koya sa kauta tani na nodra ivalavala ca na kai vuravura. Tikina e 30. Sa i koya oqo kau sa tukuna, sa muri au e dua na tamata sa uasivi cake vei au, ni sa liu vei keirau. Tikina e 31. Ia kau sa sega ni kilai koya, ia me ra kilai koya ko ira na Isireli, ko koya oqo kau sa lako mai kina ka veipapitaisotaki ena wai. Totoka na vakanananu ya. Kaya tiko o Jisu vei ira na vunivola kei ira na Farisi na gauna ya. Nodra vaqara tiko ira na ivakatakilakila me rawa ni ra vakadeitaki, me ra via coriti Jisu kina. Lesu tale o Jisu vei Jona. Qai vanua ya sa qai moica vakamalua na nodra vakanananu me ra kila ni dua e uasivi cake vei Jona. Ka nona inaki tale ga o koya e uasivi cake vei Jona me mai vakabulai keda mai na rusa. E? Dua ga dre mo sena na vakanananu. Nanu qasenivuli. Naka. Vakavinavinaka na lesoni qo ni dua na ka e vakananumi keda kina ena tikina ni wase tiko mai muri na Maciu ya. Wase 12. Na nona sa qai lai tukuna tiko na tukutuku ni kaya tiko vaqo o Jisu, e dua i ke uasivi cake. Dua i ke uasivi cake. E me tukuni koya tiko. Ia o ira era se vakasaqara tiko ga na ivakatakilakila. Vei au na vakanananu ya qasenivuli e tukuna tiko ni cava tale ni gadreva. E? Ke dua na ivakatakilakila levu dodonu mo ni marautaka, o yau sa tu qo na kemuni maliwa. Dua na ka levu a yaco vei ira na Jiu na nodra sega ni kilai Jisu, e? Naka. Lesoni eda vulica tiko mai na vica na macawa sa oti na ivakatakarakara. E kena dusi kece tiko ga vua na ka dina. Na lami. Ia qo sa mai tu o Jisu na kedra maliwa. E qai kauti mai na ivakatakarakara ya ni sa dusi Jona, koya tiko ena kete ni ka. Me dusi koya tiko ga, e kaya tiko na iVola Tabu, ivakatakarakara Jisu tiko. Ia koya sa tu na kena maliwa. Ira se taroga tiko ga, cava na ivakatakilakila. Eda vakavinavinaka ni lesoni qo e vakananumi keda me da marautaka ni o Jisu na kavetani. Me da raici koya vakavinaka. Me vakavica na tikina sa mai wili tiko i muri qo. Na kena gadrevi me da kilai koya na iVakabula, koya e bokoca na noda ivalavala. Cava tale eda via vaqara tiko i tauda? Ni da sa ciqomi Jisu, oqo ga na iyau tale. Sa mai cakava koya na cakacaka ni veivakabulai na delana mai Kalivari. Da ciqomi koya na yalodina, vata qori ga na gaunisala ni bula. Sega ni ka eda cakacakataka na noda gadreva me da cakacakataka na noda bula tawamudu. O Jisu na isau taucoko ni ka ena lomada me da rawata kina na vanua yalataki. Kena levu qase. Na vakalevu. Na vakalevu. Dua tale gadrevi mo sere na vakanananu. Qasenivuli, na nomu vakasama na cauravou. Eda raica tiko e rua na iyalo levu ena italanoa tou mai raica tiko ena mataka nikua. O Jisu ena kedra maliwa na Farisi, o ira na tamata era kena dau. Era curuma na kena veikoronivuli, mai na veitukutuku, mai na, ena veika volai oti tu ena veitabagauna ni Vola Tabu sa oti. Vata kei ira na Ninive. Eda na lako curuma na vuli qo me baleti Jona, na nona vunau e Ninive, e sega ni balavu na nona itukutuku. Sega ni dau kila vinaka na kena italanoa. E sega ni balavu na itukutuku e vakaraitaka o Jona, era sa ciqoma. Au talei vei au dua na tikina e vakaraitaka tiko ni tukuna na tui mai Ninive, na tamata manumanu, me ra kakua ni kania e dua na kakana, me ra lolo, e a dua na veivutuni kei na dua na ivakarau ni ciqociqo. Era ciqoma na itukutuku ni bula. Ena dua tale na yasana, ko da se qai wilika oti ga qo ena Maciu vata kei na Luke. Na tamata era bula vata tiko vata kei na iVakabula, era se gadreva tiko ga ivakatakilakila. Na taro via taroga ena mataka nikua vei kedatou na lewe ni vuli, i vei na vanua iko na biuti iko tiko kina ena mataka nikua? Eda sa tusanaka tiko ni qo na Kalou Imanueli, na Kalou e tiko vata kei keda. Ka vuqa na gauna eda se gagadre tiko ga me da vakataki ira ena gauna oya, me taroga tiko, a cava na ivakatakilakila ni o kemuni dina na bula? A cava toka i keda? Na vakalesoni, au kila ni tukutuku totoka na itukutuku ya, e? Tukutuku oqo mai vaka da raica tiko na ka tukuna o Joni. Ena Maciu na wase 3, ena tikina e 2. Dua mada liga tolu kina. Maciu wase 3, ena tikina e 2, au sa na wilika vei keda. Ia ena gauna koya, sa lako mai ko Joni Dauveipapitaiso, ka dauvunau ena loma ni vanua mai Jutia ka kaya, dou veivutuni, ni sa voleka na matanitu vakalomalagi. E? Qo na nona itukutuku o Joni, o koya kaya tiko o koya. O koya e lesu tale tiko o koya me vakananumi ira na tamata. Ni o koya na vakayaco ni parofisai ena Aisea wase 40. E? Domo ni dua e kacikaci ena loma ni vanua, dou caramaka na sala i Jiova. E? Baleta o koya tiko mai qo e sivi cake vei au. O Jisu, au marautaka na tikina qo, levu. Au ka tu a raica tiko na iyaloyalo kei Jona. Nona talaidredre. E? Nona vuki tani. Nona dro. Io, Jisu, ena vei nona mai vosa vei ira na vunivola, ira na dau ni Vola Tabu ena gauna ya. Laveti Jona mai o koya. Se vakacava? Sega li ni o marautaka ena nomu yaco i lomalagi ni na cavuta na Kalou na yacamu, baleta ni volai tu ena nona ivola ni bula na Lami? Totoka, se vakacava? E? Totoka na vakanananu. Kaya o Joni, ko e muri tu mai qo, dredre mada ga niu na sereka na wa ni nona ivava. E? Na cecere ni Kalou levu. E kaya tiko o Joni, o yau meu lolovirati ga ena veigauna. Laiva tiko na Kalou o koya me cecere tu ga noqu bula ena veigauna kece. Vei kemuni na luve ni Kalou ena mataka nikua, kerekere. Gauna o via vakamacala mai kina, kerekere. Takoso ga mai, e? Takoso mai. Levu, brother Mano. Io, mai tu mai maka. Dou yadra vinaka na turaga kei na marama. Ni bula vinaka, ni bula vinaka. Au raica tiko na nona loloma na Kalou ena lesoni na macawa qo. Ni tukuna na tikina e 2 na vola i Jona. Nona talai Jona, qai tukuna o koya, sa lako cake mai ki mataqu na nodra ca. Au raica tiko na ulutaga ni rarawa tu, sega ni kunea na vakacegu na parofita, se mani vakacava na nona kunea na vakacegu na parofita oqo. E nona vakanananu tiko na Kalou o ira na tamata ca sa yaco tiko yani qo me ra veivutuni. O Jona sa lai tu ena crowd cala na loma ni waqa. Dina ga ni sa lai tu e dua na vanua cala, e se cibitaka ga na Kalou e qarava. Au vakasamataki au, au dau tu e dua na vanua crowd cala vaya, e yali sara ga na Kalou. Au marautaka na wase 12 ni Maciu. Nona lai veitalanoataka tiko o Jisu na ka baleti Jona, nodra taro na Farisi. Au, e tara na lomaqu na vakasama e tiko na tikina e 41. Naka. Ni ra na yaco i kea, e so, o yau yaco mai ke e baleta nona vunau o Jona. Naka. Au vakasamataki au tiko, o cei ena yaco i lomalagi me tukuna nona veiwasei o tamai maka vei au yaco mai kina i ke. Aleluya. Au vakasamataka na lesoni e lako tiko na veiyakavi na veimataka. O yau o rawa ni yaco beka e lomalagi ena vuku ni veiwasei nei tamai, nei Master Navi Talatala Lepani ena veiyakavi, veimataka. Naka, naka. Io, au, au taroga tiko, o cei ena yaco i lomalagi me lai tukunitaka tu na yacaqu? Se o cei ena yaco beka i kea me lai tukuni Brother Manoa tu? O yau a veiwasei ni Brother Manoa mai na siga. Se o yau o yaco mai ke baleta na soko tu ni waqa mai Natovi ki Nabouwalu, Brother Elisoni qai tukuna na biu i wai. E so na ka au vakunea na vakasama. Io, na vakasama levu, dua na ka na loloma ni Kalou. Se mani talaidredre o Jona. biu i wai, se vakabulai koya ga mai baleti ira na tamata ca i Ninive, me yaco yani vei ira na message. Ena vakasama levu, au nanuma tiko ni dua na itavi bibi tiko qo vei au me dua na itukutuku me dewa i Sanadua, me ra raica tale ga na vanua na vuku ni dra ni Lami mai bokoci kina na kai vuravura kece ga na noda ivalavala. Na valevu. Emeni. Qasenivuli, au via wale ga ni tukuni mai maka, e. Da raica na italanoa na gauna sa cakitaki tiko kina o Pita. Sa tagi oti vakatolu na toa, ka na iVolatabu ra qai sota na matadrau. Na qai sota na matadrau, e raica o Pita na mata i Jisu ni sega dua ni kauwaitaka na lasu e a cakava o Pita ena bogi ni siga oya. E vakaraitaka tiko ga na nona loloma levu, na loloma. Da qai raica na iyaloyalo qo, me vakaraitaka tiko mai maka. Na iyaloyalo ena kena sa rairai ki lomalagi valavala. Qo na keda iyaloyalo. Qo na noda bula, qo keda. Ia na nomu sa vakabulai, me vaka na nomu sa vakabulai, sa yaco vei iko na veivakabulai ni Kalou. Na cava na isau ni veivakabulai o iko sa cakava tiko? Sa rawa li mo lako tale mo lai vakabulai dua, mo lai wasea vua? Qo e dua na ka dredre me da cakava. Qo e dua na ka e vaka e tiko vakaraitaka tiko mo tamai maka. Sa laki yaco e loma ni waqa se sega ni cakitaka na nona dina. Mada ga ni talaidredre tiko na ivakaro kei na ilesilesi ni Kalou. E se sega ga ni yali na nona vakadinadinataka tiko na Kalou. Au tokona na vakanananu ya, baleta ni lai cava na tikina e dua. E tukuni vaqo, era sobu ga i vanua na matai ga ni ka era vakayacora, e cabo e dua soro vua na Kalou ni loloma. Se cava na itukutuku era na tukuna na nomu itokani, na nomu ilawalawa, ena nomu sa vakila o iko na liga ni Kalou ena nona veivakabulai kina. Na vakalevu. Na vakalevu, na vakalevu. Au vakananumi keda ena vakanananu e rua oqo. Se vakacava na digidigi o digidigi kina mo talaidredre vua na Kalou, o keda eda tu ena loma ni dua na itukutuku voli ni Kalou. Sa tu oti na nona veidigitaki ena nomu bula. E? Da raica na tikina oqo. Se vakacava na nona siro na talaidredre, siro Jopa, lai sauma nona vodovodo, lai vodo. Siro sobu i dreke, mai dreke, i dela ni caka na veitalanoa, veivakawirimadigi. Biu sobu o koya, caka dua na veivakalotutaki lailai kea. Boko i wai. E? Lutu sobu yani i wai. Mai ki koya tale tu ga yani kina na waqa ni nona veivakabulai me baleti. A ratou qai lako yani o ratou ya na maravu. Koya sa maravu sobu tale. Nona qai sisi sobu koya ena loma ni wai ni wasa. Ala. Tobo ya. Wai tu i lolo ya. Tolu na siga, tolu na bogi. Me vakaraitaka kina ni rawa tale ga ni bula tu na tamata ena loma tale ni dua na ka bula e rawata duadua ga na Kalou ena nona veivakabulai. Vakacava na dukadukali, na siro sobu ni nomu bula, na Kalou e tu na nona veivakarautaki mai na sauri me rawa ni maroroi keda ka rawa ni vakalesui keda lesu tale me vaka na nona inaki na noda bula. E? Vakacava na tikina e 1. Oqo na vosa i Jiova, Jona 1:1. Oqo na vosa i Jiova sa tau vei Jona na luve i Amitai ka vaka. E? Ka vaqo na 3 tikina e 1. A sa baci yaco tale vakarua vei Jona na vosa i Jiova ka vaka. Tikina e 1. Mo cavutu, mo lako ki Ninive, na koro levu koya ka vunauca, ni sa lako cake mai ki mataqu na nodra ca. Ena wase 3 tikina e 2. Mo cavutu, mo lako ki Ninive, na koro levu koya ka vunautaka kina na ivunau kau sa kaya vei iko. Sa wasea tiko mai o Soni. Tikina e 3. Ia, wase 1 tikina e 3. Ia ka sa cavutu ko Jona me dro ki Tasisi mai na mata i Jiova, ka sa lako sobu ki Jopa, ka sa kunea e dua na waqa, ka sa vakarau lako i Tasisi, ka sa solia na ivodovodo, ka sa laki vodoka, ka me soko vaka ki Tasisi mai na mata i Jiova. Tikina e 3. Ena wase e 3. A sa cavutu ko Jona ka lako yani ki Ninive me vaka na vosa i Jiova. Ia ko Ninive na koro levu sara, eda sa bogi tolu ni da sa lako. A sa curu ki na koro ko Jona ka lako voli kina e dua na siga, ka vunau tiko ka kaya, sa na bogi 40 mada ena qai rusa ko Ninive. E? Raica na duidui ni vanua oqo. E? Duidui ni rua na tikina da wilika tiko. Sa rogoca ko Jona ka dro. Oqo, sa yaco na vosa i Jona. A sa yaco me talairawarawa. Sobuci koya. Dua na vakacegu levu. Vunautaka, lai vunautaka o koya e dua na itukutuku lekaleka me vaka tukuna tiko o Soni. E? Dou veivutuni, ni sa voleka na matanitu ni Kalou, se vaka. Me vaka e kaya tiko na Maciu, na wase 2, na wase 3, na tikina e 2. E? A qai soli na itukutuku soli vei koya na Kalou. Dua na grace period. Dua na gauna ni loloma. Solia na gauna vei ira kai Ninive me ra veivutuni. Sega ni ka vou na itukutuku oqo. Lako Yani wase 24, tikina 18. Nona veikacivi na Kalou, nodratou sa lako cake na qase vata kei Mosese vata kei Eroni, e? Ki na dela ni ulunivanua. Dela ni ulunivanua Sinai. Lai tiko o koya kea 40 na siga, e? 40 na bogi nona tiko mai cake. Okay? Sega ni ka vou oqo. Sega, e galu ni iVola Tabu ni tukutuku oqo ni a lai vakarautaka tu na kena mai cake ya na Kalou. Okay? Sega ni a vakaraitaka na iVola Tabu. Maciu wase 19 ena tikina e 8. Okay? Mada na tikina oqo. Maciu wase 19 tikina e 8. Wilika mada vei keda. A kuni? Matanitui. Matanitui, wase 19, tikina e 8. Matanitui wase. Matanitui wase 19, ena tikina e 8. E 8. A sa duri cake ko koya, ka kana, ka gunu, ka lako ena kaukauwa ni kakana koya, ka siga 40, ka bogi 40, ki Orepi na ulunivanua ni Kalou. Tukutuku me baleti Ilaija, e? Dua na parofita a dro tale tiko ga mai, e? Tiko tale kei na mataqali vosa a vakayagataka o koya ka tukuna tale tiko ga qori o Jona. Me kauta laivi na nona bula na Kalou, e? Nanuma o koya sa tiko duadua. Lecava o koya ena gauna e tiko duadua kina oya, na veivakarautaki tale ga ni Kalou e tu vata kei koya baleta ni tamata digitaki. Se vaka na vakacegu ni Kalou e tu vata kei koya ena veigauna kece. Raica ga na kaukauwa ni kakana oya. Karua, 40 na siga, dua ga na kana. A qai namuraka mai o koya qori dua na matataubale kaukauwa. A dina. Kaukauwa ni kakana oya. Na kakana e veivakarautaki kina o lomalagi. E? Maciu wase 4 tikina e 2. E? Dua, Maciu wase 4 tikina e 2. E? Wilika vei keda. Ia ni sa lolo ko koya ena siga e 40 kei na bogi e 40, sa qai via kana. Tikina e 1, sa qai kauti Jisu cake na Yalo Tabu ki na veikau me dau veretaki koya kina na tevoro. Se vakacava? Ena veivakarautaki ni Kalou ena noda bula. E? Solia kina na Kalou e dua na gauna meda rai lesu tale na noda bula. Meda, e? Luvata laivi kece na icolacola ni noda bula. Okay? Solia na 40 na siga oya, vunautaka vei ira mai Ninive me rawa ni ra liaca kina na nodra bula ka vakayacora e dua tale na digidigi. Se vakacava? Totoka na vakanananu qori, e? 40, 40 bogi. Siro mai na tui, vaka sa macala tiko na duru ni lotu. Tekivuna sara ga mai na tui, se vakacava? E? Tekivuna mai na tui. Na iliuliu ni matanitu. Vei keda na iliuliu ni veivuvale da sema tiko ena mataka nikua. Sega li ni Talei vei keda na itukutuku oqo, meda vakayacora eso na vakatulewa ena noda vuvale, ni da gadreva e dua na grace period vaka oqo me vakalalagataki, vakalalai kina na noda bula, ka da gadreva na Yalo Tabu ni Kalou me sobuti keda, me rawa ni da cavuikalawa ena dua na ituvatuva e vakarautaka na Kalou ena noda bula. Dresulaka na nodra isulu. E? Tekivu sara mai na ulu ni veiliutaki, au marautaka na itukutuku. Siromi ira, e yaco sara ga va na manumanu. Dou, au sa sega ni kila se caka vakacava. Da vakasamataka mada ni vesuki tu dua na manumanu va na dua na vu ni quwawa me kua ni veisau tu. E karua, nomu CVR qori. Mo qai se vesuki rau tu qori va na dua na vu ni, e? Dua na vu ni moli, se dua na vu ni kau qori, 40 na siga. Rau kua ni kana. Dou. Da qai raica kina na, na Kalou ga ya, na Kalou sa cakacaka i kea, e? E, yawa, yawa. E? Totoka na Kalou. Tikina e 10. A sa raica na nodra ivalavala na Kalou. Sa vuki mai na nodra itoca. Ka sa qai veivutuni na Kalou ena vuku ni ca sa kaya me cakava vei ira, ka sa sega ni cakava ko koya. Isikeli wase 14 tikina e 6. Tikina e sema ni tukutuku qori. Karua, kerekere, wilika mada vei keda Isikeli wase 14 tikina e 2. Soni. Jeremaia 25:5. Isikeli? 14 tikina e 6. Lesu tale mai Manoa, tikina vakadua. Soni, Jeremaia 25, tikina e 5. O koya oqo mo kaya kina vei ira na mataqali Isireli, sa kaya vakaoqo na Turaga ko Jiova, dou veivutuni ka biuta tani na nomudou matakau, ka mo dou vagolea tani na matamudou mai na nomudou ka vakasisila kece ga. Jeremaia 25, tikina e 5. Era dau kaya, dou lesu yadua edaidai mai na nona itovo ca kei na ca ni nona ivalavala, ka tiko ga ena vanua sa solia ko Jiova vei kemudou kei ira na nomudou qase me sega ni mudu. Emeni. Totoka na vakanananu qori, se vakacava? E? Dua ga mo se tale na vakanananu mataka nikua. Qasenivuli, na vakasama ga tou se qai wilika, e? Dua na kerekere, dua na vakamamasu e caka tiko qo, e? Dou dui lesu. Kila na vakanananu e lauta noqu vakanananu na noda kacivi. Sa rui, au raica na nona kacivi se tekivu mai vei Noa. Noa e sega ni dua na nona ivalavala e vinaka. Ia o koya e kune ga ena mata ni Kalou. E dua na tiki ni Vola Tabu, na nomu wilika e tiko ena Kalatia na wase 1 ena tikina e 4. Ya na bibi ni noda kacivi na tamata, e? Tiko na Kalatia wase 1 ena tikina e 4. O, sotia, ni sotia, Efeso wase 1 ena tikina e 4, ka na ka tiko vaqo. Me vaka sa digitaki keda e liu ena vukuna, sa qai tauyavutaki e muri ko vuravura, meda yalo savasava ka sega ni cala ena matana ena loloma. Sa sega ni cala e matana ena loloma. Au vakasamataka tiko ni lakolako balavu ni noda gauna, ni gauna kei vuravura. E sega vakadua ni yali na nona loloma ni veikacivi tiko kei na noda bula na Kalou. Au vakananuma na turaga oqo Jona na nona kacivi. E dina ni sa mai vakayacora o koya na nona itavi. E sa mai cava na nona itavi, e cava ena dua na delana, namaka sara ga na tamata me vaka oya na kena irairai. Na nodra veivuli tamata, kena ivakaro solia na tui. E yaco kina na bula ena koro levu oqo Ninive. Au qai lesu tale ena vakanananu. Ena gauna sa mai dabe toka kina, sa mai tuburi koya na rarawa. A cavuta tale ga o koya na vosa vata ga a cavuta o Ilaija ena gauna e yadro kina, o ni se qai wilika na kena itukutuku. E tukuna vaqo, ni kauta tani na noqu bula. Au sa sega ni yaga na vuravura oqo, sa sega ni yaga na noqu bula tiko na vuravura oqo. Au qai raica tiko kina ni sega ni oya na iyaloyalo e vinakata na Kalou me da rai tiko kina. Me da vakila tiko na kacivi nei Noa me tara na waqa, tukuna vaqo na iVolatabu, a sa kune loloma. Ko na loloma oqo e sega ni cavuka. Na noda mai digitaki tale ga, na noda dabe tiko ena mataka nikua, na luve ni Kalou, e sega ni dua na ka e yaco vakaleqa. E yaco tiko baleta ni veidigitaki na Kalou me da vakila na nona loloma kei na noda tawa tamata. Au vakuria na vakasama oqo ena Kalatia wase 5, ena tikina e 15. Ia ni sa vinaka vua na Kalou. Oqo e dua na ka e vinaka vua na digitaki. O koya sa lesi au mai na kete i tinaqu, ka qai kacivi au ena nona loloma wale ga. Au a diva ke a vakaya na vakanananu nei Jona ni bera ni laki dabe tiko na nona ruku ni vu ni bele ya. Me vakila o koya na nona kacivi. E sega ni mai basika wale ga baleta ni o koya o tamana parofita mai ena nodra gauna na Isireli. E sega ni koya wale ga ya. A sa tekivu ni se bera ni tauyavutaki o vuravura. Baleta vakabasikataki tiko kina na nona loloma savu ko na Kalou edatou vakabauta tiko ena mataka nikua. Naka. Mata? Mata Save? Karua, karua, au kuria wale ga na vakasama lekaleka ya vei Soni, e? Naka. Vakasamataka na nona kacivi o Jona. Au a kaya tiko na vica na siga sa oti, e volai na italanoa kei Jona me vakavulici Jona ena gauna oqo, e? Naka. Na itukutuku levu ga e vunautaka tiko o Jona, sa i koya me ra veivutuni ga na tamata, me ra lako tani mai me vaka na ka e tukuna tiko qori o Isikeli, na nodra matakau, matanaka koro qori, e kilai tani ena qaravi Kalou matakau. Ni da wilika na kawa e lako mai kina na mata, era kawa kece tiko ga mai ni nona veidigitaki na Kalou, era sa mai tatawasewase qori, sa mai tiko qori mai Ninive. Io, era sa mai dua tu na, dua na ka na qaravi matakau era cakava tu. Io, eda sa kacivi o keda qo me da vunautaka na veivutuni. Na ka ga e vinakata na Kalou, na veivutuni ga, me lesu tale na Kalou ena itutu ga ni bula e a veidigitaki kina ena imatai ni gauna. Ni balebale, e sega tale ni dua na ka levu e koto i ke, na ka ga eda vinakati, me da veivutuni, da biuta tani na veika e sega ni marautaka na Kalou me tiki ni noda ilakolako ni lako vata kei koya. Ena au via kuria wale ga na vakasama lekaleka ya mai ya, karua. Na voli kuro. Mata Save? Naka. Naka. Qase ni kuria na vakasama ya, qase ni vuli. Totoka. Naka. Ni da raica i keri na, e dua na ka levu e tukuna tiko na lesoni qo, au vakasamataka tiko na veivakasama sa rau wasea tiko na turaga. Qai na lai kau tiko mai na wiligusu, na ulutaga levu, na nona dro o Jona ena veitalai ni Kalou. Ke da raica na iyaloyalo oqo, oqo e dua na cakacaka e, se dua na itavi cecere duadua. Rawa ni vakaitavitaki kina e dua na tamata me lako ena veikacivi ni Kalou. Qai au raica tiko na italanoa ni o koya qai dro sobu i Tasisi. Lako sobu i Jopa. Mai Jopa, vodo na waqa, i waqa i loma ni wai, loma ni wai vadua sara i boto ni saulo ira, kauti koya kina na ikaliva. Ena nona vanadaku ena veikacivi cecere ni Kalou. Da raica tu dua na iyaloyalo ni koya e dua na gaunisala e lako sobu kina na bula ni tamata. Ni da sega ni ciqoma na veikacivi cecere ni Kalou, e. Qo e dua na itavi cecere. Kevaka eda raica tiko vakamamada. Vica na tikina ni qai wilika tiko qo na kena kerei tiko o keda me da vuki tani, repent. Me na veimata. E vakananumi au na Maciu ya na wase 6 tikina e 33. Dou vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou kei na nona yalododonu. Ka kece eda sa vaka ena matakautu ni noda bula oqo, ko e kuri wale ga ka mai cudruvaka toka o koya na bele. Ia na veikacivi ni Kalou ki na nona bula, e kau kina ni wiligusu. Sega ni nanuma o koya na bula ni tamata e taudaku, baleta ni ogaoga tu ga o koya ena ka ga e raica tiko ga. Na leqataka tiko o koya na ka ga e tiko qo. Eda na rawa ni raica tiko ga na ka qo eda wele tiko kina na matakau. Ka da sega ni cakava na veikacivi cecere e kacivi keda kina na Kalou me ra bula kina. Ni chance ni nodra bula ira tiko qo, kedaru na Jona ni gauna oqo. Me daru kua ni wele tiko ena matakau ni ka ga eda, na ilavo, na kakana, na isulu. Baleta qori e ikuri wale ga ni ka. Me da vaqarai koya na Kalou ena nona veikacivi na noda bula. O Jisu na keda maliwa. Me da raici koya vakamatata. Da rawa ni tukuni Jisu tu, ia ena sega ni matata tiko na Jisu qo, baleta ni o keda e buawa tu na matada ena ka eda e tiko ga e yasana. Kena levu, kena levu qasenivuli. Vinaka, vinaka. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, e? Qasenivuli. Vinaka. Tomana ga na vakanananu ya. Vakabauta ni o ni dou sa rogoci au tiko. Io. Ai. Vinaka vakalevu. Tomana mada ga na vakanananu ya. Talei na vuli nei Jona ni rawa ni borea tiko vei keda e dua na iyaloyalo levu. Au kila da vuli tiko mai na loma ni macawa ena Luke na wase 15. Rau qo, rau gone ruarua ena loma ni vale. Dua ga na tamadrau vakayalo. Na Kalou levu na Dauniveibuli. Ira na lewe ni matanitu mai Ninive, vaka tale ga kina vei Jona vakataki koya. Au vakatautauvatataka tiko na iyaloyalo ni na italanoa kei Jona kei na iyaloyalo ni vosa vakatautauvata koya e tiko na Luke na wase 15. Nona digitaka o Jona me vakanadakui koya na Kalou. Raica na vanua e lutu sobu kina. Lutulutu sobu tiko ga, e cava sara ga na vanua e lai yaco kina na cava? Boto ni saulawa sara ga i ra, kete ni ika, boi ca, vakasisila, butobuto. Ya na vanua tale ga e lakova o koya na gone cidroi. Ka tiko mai qo na lesoni, na gauna sa yaco kina kea o Jona, ko qai vakasama i vei? Vale tabu. Raica? Baleta na vale tabu na vanua e tiko kina o koya na tama ni gone, o koya na Kalou. Vaka tale ga kina o koya na gone cidroi. Na gauna sa yacova kina o koya e dua na ivakatagedegede ni bula lolovira. Sa qai vakasama lesu ga o koya i vale vua na tamana. Dua tale na iyaloyalo oqo, na gauna sa ra veisau kina o ratou na lewe ni vanua o Ninive. Cava sa yacovi Jona? Sa cudru o koya. Raica na tuakana qase. Gauna sa kila kina o koya ni sa lesu mai vale o koya na gone. Dua na yalo levu sa tarai koya. Tukuna vaqo na Luke na wase 15, dua na cudru levu. Sa sega ni veilakoyaki yani o koya i loma me lai marautaka na nona sa lesu mai o tacina gone. Ya sara ga na iyaloyalo nei Jona. Veiqaravi tiko na nona loma ni were na Kalou. Parofita yalodina. Dau vakamuri lomana tu ga. Talairawarawa tiko na nona vosa. Ia e dua ga na ka e yali vua. E yali vua na itovo kei na nodrau veiucui vata kei tamana. E ya na iyaloyalo levu gadreva tiko na Kalou, o Jisu Karisito me vakatakila vei ira na vunivola kei na Farisi, na Luke na wase 15 tikina e 1 ki na 2. Lako mai o koya, sega me ni mate wale ga vei ira na tamata valavala dodonu, vei ira tale ga na tamata ivalavala ca. Au vakabauta ni da raica tiko na iyaloyalo nei Jona, ena nona vinakata tiko na Kalou me vakaraitaka ni o ira tale ga oqo e nona tamata. Tiko tale ga na vanua oqo e so na noqu tamata. Au vakatautauvatataka tiko kina na vakanananu ya. Ena rawa wale ga ni da itovo ka ucui koya na Kalou, ni sa bula tiko na nona Yalo Tabu, na vu ni Yalo Tabu ena lomada. Oqo na character sara ga ni Kalou vakaraitaka kina na Kalou vei Jona, vaka tale ga kina Luke na wase 15. Kevaka me tou na raica na Lako Yani na wase 34 ki tikina e 6, nona kerea o Mosese me vakatakila vua na Kalou na nona iserau. Qai pasi vaqo na, qai pasi mata i Mosese na nona character. E yalololoma, e yalovinaka, dau lomasoli, vosavosa vakadede. E a sara ga na character se na vu ni Yalo Tabu eda na gadreva tiko kina. Eda na rawa ni veiqaravi tiko na nona were na Kalou. Eda na rawa ni talairawarawa tiko ena nona vosa. Ia na taro levu meda na tarogi keda, vakacava o yau? Au sa itovo ka ucui koya tiko na Tamada vakalomalagi? Ia, qasenivuli, e dua na lesoni levu au raica ena vakanananu se na italanoa nei Jona. Na iyaloyalo levu ni loloma savu ni Kalou e vakatautauvata kece. Joni na wase 3 na 16. Vinaka vakalevu qasenivuli. Vinaka. Vinaka. Vinaka vakalevu. Vinaka. Mata mai. Na iyaloyalo rabailevu tou raica tiko qo, baleta na loloma ni Kalou. Na mate veitauvi na gauna nei Jona, koya e basika tale tu ga na gauna nikua. Okay. Na leqa qo e sega ni matata, lai yaco mada ga na wase 4 na vola i Jona. Sega ni se matata ga vei Jona, na inaki ni veitalai qo. Okay. O Jona, gadreva me vamatata oti vei koya na Kalou. Jona, au sega ni talai iko qo mo lai veivakarerei. Yeah. This isn't a mission to go and threaten or warn. Okay, warn, maybe warn. But not warn, but niu sa via vamatei ira tiko. Sega Jona, au talai iko, baleta o lomani ira qo. That's what, koya tukuna na nodatou wiligusu. Sega ni kaya o koya, Jona, meu qai sega ni vakananumi ira qo. Meu sega niu vakarerei ira. Sega ni kaya o koya, me kakua vakacava niu lomani ira. Iko Jona, iko lako tu qori mo vakadewataka dua na itukutuku ni loloma. Maybe this is what God is trying to say to us. O na rere ga na talanoataki Jisu, kevaka e nomu tukutuku ni wasei Jisu e itukutuku ni veivakarerei. Vakacava mo talanoataka na loloma nei Jisu? Vinaka. Hallelujah. Qasenivuli, au ni tukuni na loloma, e vosoti au. Mai. La e tarai, e bolea sara ga na noqu bula. Baleta na vica na tikina rau sa qai wili oti qo, na Jeremaia 25:5, Isikeli 14:6, e. Qai dua na tikina e tiko sara ga na Revelation 2:5. Therefore remember from where you have fallen and repent and do the deeds you did at first. Or else I am coming to you and will remove your lampstand out of its place unless you repent. E? E itukutuku ya e sa vei keda sara ga na Jona. Eda kau itukutuku qo. Kevaka eda sega ni cakava na inaki ni Kalou, ka tikina, eda cau na qai lako yani, au qai lai kauta tani na nomu itutu ni cina mai na kena itutu. Vavo ke ko veivutuni. Ni talanoataki tiko na loloma, e dua na ka levu e bolea na noqu bula niu raica na iyaloyalo oqo ni talanoa kei Jona. E sega ni lomani ira wale ga na kai Ninive na Kalou. Na loloma ya e vakatabakidua sara tiko mada ga vei Jona ena nona vakabulai o koya. E lomani koya vakataki koya tiko na Kalou, e gadreva o koya me cakava na cakacaka oqo. E gaunisala tale ga ni nona vakabulai o Jona. Baleta na yalona e gadreva me veisautaka ena nona raici ira tu. E sega wale tu ga ni da raica tu ga ni yaloyalo ni nona loloma na Kalou ni nodra lai vakabulai na kai Ninive. Na loloma vata sara ga ya e gadrevi tu mada ga me vakabulai kina o Jona. Kena levu qasenivuli. Naka. Vinaka vakalevu, kila eda marautaka na veivakanananu eso eda sa vuli tiko kina ena mataka nikua, e? Vakarau mai cava na vuli ena Jeremaia wase 18. Jeremaia tikina e 7 ki na 10. Ka na rogo. A tiki ni siga ka vuku ni dua na vanua se dua na matanitu meu cavuta ka basuka ka vakarusa. Kevaka ena lesu na vanua koya mai na nodra ca, kau a lewa me ra ca kina, kau na qai veivutunitaka na ca kau a nanuma meu cakava vei ira. Ia na tiki ni siga kau a vosa kina ena vuku ni dua na vanua tu meu tara ka tea, kevaka ena caka me sega ni vakarorogo ki domo, kau na qai veivutunitaka na vinaka kau sa kaya meu cakava me ra vinaka. E? A dua na itukutuku a sa tukuni oti vei ira mai Ninive. E? Veisau na vakatulewa ni Kalou ena nodra sa solia na nodra bula, ra lolo, ra masu, ra veivutuni me ra lesu vua na, e? Tukutuku vata ya e tiko ena Isikeli. Isikeli na wase 33 kei na tikina e 11. Rawa ni wilika tale ga ena Isikeli na wase 18 ena 21 kei na 23, e? Kau na via vakananumi keda ena, vaka e vosa tiko mai na wekada oya. Ena Lako Yani na wase tikina e 6 kei na 7, na vanua e vosa tiko, e vakaraitaka tiko o Jona ena nodrau veivosaki tale tiko vata kei na Kalou, e? Tikina e 34, ena tikina e 6, ka vaqo. A sa lako tu e matana ko Jiova ka kacivaka, ko Jiova, ko Jiova na Kalou, sa yalololoma ka dau lomasoli, sa vosavosa vakanidei, ka levu na nona yalovinaka kei na dina. Sa dau yalovinaka tiko vei ira na veiudolu, sa sega ni cudruvaka na caka ca kei na talaidredre kei na ivalavala ca. Ia sa sega ni vakadonui ira na cala. Sa cudruvaka na nodra caka ca na qase kei ira na luvedra kei na makumudra, ka yacova na ikatolu ni tabatamata kei na kena ikava. Da raica na tikina oqo. Nona yalololoma na Kalou. Ka nona veivutuni na tamata vua na Kalou. Na Kalou e tu vakauna kece me veiciqomi, me vakabula na kawatamata. Wase 9, ena tikina e 51 kei na 56. Dua na wilika vei keda na tikina e 56. Mai na 15, a sa vuki ko koya ka vunauci rau ka kaya, drau sa sega ni kila na ivalavala ni yalomudrau, ni sa sega ni lako mai na Luve ni tamata me vakamatei ira na tamata, me vakabulai ira ga. Ra sa lako ki na dua tani na koro lailai. Na sobu mai. Amen. E? Na Tui ni tui, na Turaga ni turaga, e luvata na nona lomalagi me bula vakatamata, dara na isua, ni vakaraitaka vei keda ni nona gagadre me bula na tamata kece ga. E? Me so noda wase na mataka nikua, kemuni na veiwekani lomani. Joni na wase 3, ena tikina, e? Vaqo vei keda, na wilika vei keda. Ni sa lomani ira na kai vuravura vakaoqo na Kalou, me solia kina na Luvena e dua bau ga sa vakatubura, me kakua ni rusa ko ira yadua era sa vakabauti koya, me ra rawata ga na bula. Sega wale ga ni bula, na bula tawamudu. Amen. Nona siro sobu mai. Amen. O koya e uasivi cake vei Jona, uasivi cake vei Joni. Nona gagadre o koya me rawa na bula, ka me da na lai taukena vata na vanua ni vakacegu, na vanua ni marau, na vanua eda na bula tawamudu kina vata kei Jisu. O, tiko na mataka nikua, na domo i Jisu ni na kaciva na yacaqu, manoa. It matter, e? Baleta ni cava? When the roll is called up yonder, I'll be there. E? Amen. Ni na cavuta o koya na yacaqu. Amen. Au na tu. Meu na kaya, oqo na Kalou, keimami sa waraki koya. Sa na dua na noda masu. Kemuni saka na neimami Kalou, na neimami iVakabula. Vinaka vakalevu na vakacegu keimami sotava ena mataka ni keimami mai veitalanoa ena ka me baleta na nomuni bula na gagadre, me kakua ni dua me yali mai na nomuni matanitu. Mo ni vosoti keimami ena veimatakau eso keimami maroroi voli, ena veibula eso keimami marautaka me keimami se bula tiko kina, Turaga. Qai tatao neimami vakaio vei kemuni. Qai tatao ni neimami kaya, Turaga, o i au oqo mo ni talai au. Dua na veitalai ni sa vakananumi keimami kina mataka nikua. Kalou e loloma, ni vukei keimami. Sureta nomuni Yalo Tabu me biliga na bula oqo, vakauqeta. Ka me keimami vakayacora e dua na vakatulewa, e dua na digidigi me keimami na lako. O koya na Ravouvou ni lomalagi, na Kalou vakaiukuuku. Ena rogo na davui, ena rogo na domoqele, na agilosi, Turaga, ka keimami domo vata, oqo na Kalou keimami sa waraki koya. Vinaka vakalevu na veiwasei ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni loloma, Turaga. Vakasukai keimami vata oqo, ka me dua na siga duidui na siga nikua, ni keimami na tu vata kei kemuni. Vakarautaki keimami ena dua tale Siga Tabu vou, Jisu. Keimami na lako curuma kei koya na daunivakacegu, na dauniveivakacegui kei na nomuni vakavakacegu. Me na veitorokovi tiko ga kina na yacamuni. Vakasukai keimami tale mai na vatavata ni veiqaravi oqo ena mataka ni mataka, vakatalega kina na yakavi nikua. Me tomani tiko Turaga na kena vakatakataki na bula oqo. Vakarautaki nomuni lesu vakarua mai, masu saka ena vuku i Jisu Karisito duadua ga na neimami iVakabula. Emeni. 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 Naka. Naka vakalevu. Naka. Naka vakalevu, au domo tale tiko ni vakavinavinaka ena mataka nikua vei kemuni na luve ni Kalou. Noda mai sema vata ena vatavata veiqaravi oqo, kila ni voleka dua na aua veimama na noda veiwasei tiko ena mataka nikua. Ka vakabauta ni da marautaka tiko na kamikamica ni vosa ni Kalou ena noda vulica vata tiko. Veisureti tale vei keda ena yakavi nikua, ena 7 kei na 8, ena digital. Ka vaka tale ga kina na mataka lailai ni mataka ena 6 ki na 7. Tale tiko kina noda veiwasei, ka na qaravi keda tiko kina na qasenivuli, na iTala, qasenivuli Navi, ena mataka lailai ni mataka. Me yacova ni vakacegu vinaka, mo ni kalougata. Papa. Naka vakalevu. Naka, naka. Sare vakalevu.